sa tahad kauem elada. Ma ei saa seda garanteerida, aga ma saan vähemalt aidata kaasa sellele, et sa liiga vara ära ei sureks. Ja sa ei sure ära, kui sa istud vähem. Nimelt istumine tapab. Istumine tapab mitmel põhjusel. Üheks põhjuseks on meie lülisammas. Lülisammas on liikuv, kuna lülisambal on vahekettad, mis on elased. Ja kui me istume, siis me laseme kõhu ja siljalihased lõdvemaks. Ja seetõttu koormus lülisamba vaheketastele kasvab kaks korda suuremaks. Ja kui lülisamba koormus kasvab, siis nad surutakse kokku ja nende ainevahetus häirub. Ja meie alaselg muutub jäigemaks, mistõttu meil on veelgi ebamugavam kõndida ja seista ja me istume veelgi rohkem. Ja mida rohkem istume, seda aeglasemaks muutub ainevahetus, kuna lihased ei tööta kaasa. Ja kui ainevahetus on aeglane, siis halveneb rasvadoksidatsioon, ehk inimesed võtavad kaalus juurde ja muutuvad paksemaks. Muide, paljud inimesed arvavad, et kui nad istuvad päevas 8 tundi võibolla kauemgi, siis nad lähevad õhtul trenni ja saavad kogu sellest probleemist lahti. Aga kui nad istuvad 8 tundi, siis nende kõhu ja seljalihased on ju lõdvad. Ehk nad treenivad oma lülisamba vahekettaid veelgi kehvemaks ja õhtul lähevad jooksevad ja saavad sellele lülisambale suurema koormuse. Ehk nad teevad endale veelgi rohkem liiga. Seega istumine on isenesest risk ja treening seda ei kõrvalda. Selleks tuleb lihtsalt vähem istuda. Seega, kas sa sooviksid elada kauem? Istu vähem.